Hai, joto no tre hai aini channel wo phai kaham ri phi ou. Hing khe, tini khe muisa naigra ni hing mi, kching youh somai ba ha. Hing khe nai tong di pai ha ni tini yo chung kma kma mui nai, abo phnuh nai, first to last nai tong di. Taoh khe lanja ha souhphai ha. Hing nai di. Bo kheto klauma o, bo tei nuhmo rao lai ma thanai se. Hakchama hingma phai ou. Jang rao. Taoh khe kching youh thing dress rao slái ye ready ong ha, jang kching youh sung phai tong. A jang rao. Tini pho tui pho saih nai, muiya pho khuh nai, tre pho mai khe la nai. Khe nai tong di. Souhphai ye rest la pai ye bo goya rao thaiha chá ye taoh thaiha khaoh phi ha. Taoh o lanja ha souhphai tong ha. Satung mi thoi tui tui ha. O jang kching youh pho hing tong. Aro so Abo a kla tong le rom gas khe. A kintha rao. Miya kini vlog ni chungpai phi tong ano are hing ye, nai ni rao. Bo le vlog ta se. Tre maha brouh pho baro ha de. Bo. Vlog ta. APM vlog. Taoh khe rest time mai tha. Goyang chá tong. Bo khai na kintu. Tha ha. Asuh bi khe mai thamo. Break khe di na. Break khe, mata khe di na. Hingklai tong ja ha. Abini le ta phai de. Tei wa ha ma le phai, ma le phai. Lini. Ake tapung ta nai se thangu. Le ha mosto khe. Mai ha khui. Aya, ya kung si so so le hai le. Tini le mi mai ha khui mi. Bama, bama the sonai ma de ong tong ha nai gari. Chondi Choron da siloi thing de. Porte porte ha silo. Hai ki thorbo na. Ma ong samo. Aruni namta sikho sile. Ekjon daktari guru agga kore tokhon. Aboro ni ma, sinema ni. Sochoron do. Khol kho ta. Nole nam buji de. Joi 10 bar, chohlaima, saihlaima, balti bai khong khui ye. Tei khe ba se tong sio. 10 bar lai thamo, 10 bar ka thamo. Ta khe chini madam houhgra saihnai. Bo khe goyang khaohmo, bo khe muiya baoh tei ha bo. Ma khe khe tong mi se. Tma lai. Bo khe khangrai. Taso. Taso. Bo khe athu asa nai mai ha. Paso ni sa le. Paso, paso. Abo thing tha.